Hvað ætlarðu að gera þegar ég dey? Þú ert ekkert að deyja, það? Ég hef aldrei komið á Gullfoss. Mér langar að eiga mynda mér við Gullfoss. Er þetta móður þín? Já. Sæl, frú mín. Hún dauð. Þú varst að grenja. Grenja? Nei, ég var ekki að grenja. Hægri, vinstri. Sjóki? Hún dauð. Ok. No problem. Í kjallaranum, dúa í kjallaranum. Má ég fá mér sæti? Sæti, þetta sérstaklega fyrir þig. You always are the one you love. Æ, maður verður að horfa björtum augum til framtíðar. Á meðan sólin rís enn að mó... Viltu hlífa mér við þessari væminni? You always take... Hallo! Entschuldigen Sie, wir können leider nicht an Ihnen vorbei. Þú ert sama liðleskja nú hann pabbi þinn. Það ég hún dauðilegur á þessu endalausa helvítisk pabbi. Sannleikanum verður hver sá reiðastur. Þú veist að þú ert sérstakur.